Nyɛla melody man. Blue beat. Kuma nyɛla dingalang. Give me the beat. Oh. Nyɛla melody man. Fasiga dam bangsim nyɛla dingalang dam. Bangsim balachila. Musically nyɛla killer. Tactically salapila. Nyɛla samba maiti. Nta man nyɛ Salifu Yakubu ba ka sokam lee mi ma G-Nati G-Nati Fashion Design nta ti shɛba teela a yi bɔri neeni kam ni a she amiliya ka a yɛn niŋ ka suuna ka a yɛn niŋ ka birthday ka a yɛn niŋ luɣili kam ka a yi bɔri ni a chaŋ ka bɔri ni ti design a binyɛra n tiɛha ti nyɛla tin yɛn design a binyɛra ka a chaŋ ka sokam ti nya a ka niŋ m bo n faŋga hali a yi bɔri ni a kpe office ni nti ʒini ka bɔri court kootu shɛli din ko n shɛm ti a ka a kpe nti ʒini ka manager kpɛna ti nya a gba ka salute Naawuni gafara ti nyɛla din yɛn niŋ ti yɛn niŋ ka di zuɣu ka ti pii ti maŋ boli J-Nati Fashion and Design binshɛɣu kam ti niŋdimi bimbo ka ti ku tooi binshɛɣu n kani din shɛra ka ti ku tooi shɛli a mi ni bɔri ti ti bela Kumbuŋ yiŋa Kumbuŋ daa maa ni ka ti shop maa ku be n tiɛha di nyɛla yila Tamale polo n kanna a yi paana pali chira n ti zaŋ lihi a nuzaa polo SS Kumbuŋ Senior High Junction maa a yi zaŋ lihi a nuzaa polo din ŋmaligiri kpɛri daa maa polo maa pali shɛli din ku ŋmaligiri kpɛri daa maa polo maa a yi doli li kana ti mini yaayɛri kɔhigu maa n-ku bela taba ti shop ku bela yaayɛri kɔhigu maa ni n-tiɛha n dii ku paana nimaani a nyɛla ŋun yɛn nya ti ka a mi lahi saami gari teesa maa polo station maa polo ka ku nyɛ sokam yɛli ni a bɔrila G-Nati Fashion Design ni ŋun be Kumbuŋ daa maa ni maa yaayɛri kɔhigu maa ni di nyɛla ban yɛn waai ka a paai ti na. A mi lahi bɔra ni ti mini a kɔha yooi taba ti tangali mii pa screen ŋɔ zuɣu a yi boli li n-tiɛha ti ni tooi kahigi a binshɛɣukam zaa din beni. Eh, ka naan che ti mali ti guhiri boys kamani di nyɛla a bɔri ni a bɔhim teela tuma a ku kana Naawuni gafara ti malila form pickira ka a piki form maa one month tariga n tiɛha a nyɛla ninvuɣu so ŋun yɛn gbaagi din tu ni a gbaagi shɛ shɛli ka faari ka ti lu n tiɛha din ku beni m bala. Unite Fashion and Design Center n yuli m booni Shɛharu ka sokam zaa mi ma Don Shɛharu n tiɛha yi yuli n films actor n nyɛ a bee ka actor nyɛ a ka a yi bɔri na nɛma na ashe nyin kpaŋ maa ka a kana Dina's Fashion and Design Center ka bɛ ti yaha nɛma ka a sheli ŋmaai film maa ka sokam zaaha ni fiili n tiɛha yi nyari film shɛŋa ni ŋmaara ka nyari costume shɛŋa ni yuusira Dina's Fashion and Design Center bɛ ni shɛri nɛma di zuɣu nyin ŋun kam be luɣili kam ka a yi mi namba m pa screen maa zuɣu nyin kpaŋ maŋ ka a call li ka kana ka a mini ba di fiila ka bɛ yihi neesim maa zaŋ ti a ka a chɛ ka a how far. Yɛlimaŋli saadom mali di yɛli golla di nyaɣisimi saha shɛli ka di tulla ma di puuni Naawuni tooi damma a yi kɔŋ imaani ka a yi tahima tɔma n niŋdi alhamdulillah. Ababa, a Ali Baba, bada baya baya wa, bada baya baya wa, bada baya baya wa, bada baya ba. Yinim bihi ŋɔ, bibihi, yin kub dabdaba di bi ŋmanila di watamilo waan waansili, ka yi yab zaŋ ya chaŋ ti kɔŋ ya bɛ bee ka la. To a nya man ni zaŋ ya na ŋɔ maa, di yi ti na yɛn ŋmaai o tibili ka o shɛm ŋɔ. N-daa yɛli ya, Chɛla bɛ ti kpihi laati ka a boli ma ka n kana ti niŋ ta. Din ka laati beni ka a boli ma ŋɔ, laati mi ku chihiri ni a ʒiri nyɛ ka a boli ma. Fulani shege nya. Shege nya yin gba. Shege nya. Anin fofo be ka shege. Shege nya. Yin kan yelma. Anin be ka jaŋ kpe chi kia. Karim yi mani yɛla yɛn bɔra ni pala. Ti nyam ka di simsa. Lala luɣ shɛli din daa lu maa yi daa mi ni nyɛla luɣ shɛli ka di yɛn yini hali gba bihi ŋɔ bi di bini ŋɔ tooi bia bi di binyaɣu ŋɔ tooi bia ka m to kpɛmiya ti fuɣi ka yina ka ti va. Story, story, story. TM music. NF Nation. On the mic, on Ziggy. On the mic. Yɛli biɛla labina. Ni yɛli yɛtɔɣili ka yi wumdi la n kuhi. Ni yuli ni yi shɛli na di bi niŋdi ma ninvuhi. Ban mi yi kuli doya ni kaman ti shee din kpi. Ti nyamma soli mi ni di mi ka zoli la gba ni duli. M ma gba daa duwa na kuli guli ma ninvuhi. Amaa mani wula mani n Duuma wula mani mani wula mani n Duuma wula mani mani wula mani n Duuma wula mani oh, shiriku yuli ma ka n bu nyɛ mi like kumsi bun niŋ ka ti biɛhigu ŋɔ maa di bi wum. Zuŋɔ alaamisi ŋɔ tahiri barika. N suhurimi m bɔri do so ŋun yɛn yina ti bɔma. M mi ni suhuri bɔri do so maa ihi ka dabba ka n di chani bɔra. M bɔrila do so ŋun yɛn yina ka mali ariziki n yɛrila laɣ piɛligu. M bɔri ni o laɣiri ka di garila dee yuŋ Haruna ka o ku zami kaman yuŋ Haruna ni zaya shɛm n yɛrila dee ti MP. M bɔrimi ni lala doo maa o bela wulimpuhili m-bela wulinluhili m-be nudirigu mini nuzaa dolila Naawuni nyin yihi ŋuna ka n gba niŋgbuna maai. M bi bɔrila dabba hali. Ihi, mani n-nyɛ dabba ŋuna. Ai, n gba ni ku chaŋ dee Tamale daa ŋɔ ni ha, n ni gbaai n-nyɛ m pii so. Amaa m bɔri ni n yina ka bɛ baŋ ni yes, doo ka n shiri nya maa. Ka do so ŋun mi su POP ka n bɔra. Dama a na mi ku suhuri bɔri dee laɣiri lan gba ka o ti kana n-ti bi dee n-ti bi yɔra ka di nyɛla o yɛn sula POP ŋɔ. M bɔrila ŋun yɛn yɔri ma viɛnyɛla ka n ku chana ka bɛ baŋ ni kaman dee iin wun ni che n-chani ŋɔ ka n gari kpe ka bɛ yɛli wun ni che ka n gari kpe ka bɛ yɛli wun ni che ihii ka n taɣiri loorinima n taɣiri motonima ban lee saha ŋɔ ihi man ku bɔrila do so ŋun yɛn yina nti dee nti ku da dash five bee waligiri piɛlli ihi n-ti ma ka n gba zaa sa ni chani n suunanim ni. Din shɛŋa m ma ni ku biɛri ka yɛn chaŋ ashibiti, ihi, di mi na yɛn muɣisi Naawuni ni zani n nyaaŋa ka chɛ ya zuŋɔ, chɛ zuŋɔ dabba ŋɔ a bi suhiri ma. Wunni chɛ. N chaŋ tiŋ puni ka kani. Bɔɣa zaŋ suhu ma. To a nyɛ ni nya a nyɛri shɛli ŋɔ zuŋɔ maa, chɛ a zani a piligu ni a bahigu. Sotali ka a yɛn bɔhim maa. Nyin zaɣibili ŋɔ maa ŋun lee go baɣa ti a n-guhi a suhu. Man ŋun nyɛ a ba ŋɔ maa suhisi dibala ka n suhi. Suhisi dibala ka n suhi. To a suhiri shɛm a suhi di bee die di paya bi nya a niŋ shɛli ka bɔhi ni bɔɣa zaŋ suhi a suhigu maa yɛn bee die bɔnchaɣu yɛn ni di bee die maa yɛn di pa doo ka a bɔri hali ni doo ŋun mali liɣiri bee pa laa n mali liɣiri ka n bi dɔɣa to n pa Naawuni nyɛ ma amaa a suhu maa bee die maa mimi ni di ku die amaa n bɔri ni a ma kpɛna Eh, di nyɛ yi ni yi su yili ŋɔ ni baŋ ka man yi su yili ŋɔ ni baŋ. Domi n ku nyɛ yi yidana ka bi go baɣisi ka nyin man bidɔɣiri nyin ŋun nyɛ n bidɔɣiri ŋɔ maa a ka a ka ʒishee gba ka gɔri baɣisi. Laaki yi niŋdi ka ti bi nyari ʒishee maa ku su su. A ni a lee nyɛ a ʒishee. Naagi n daa dua ka a A lee nyɛ a ʒishee. Waljiri piɛlli nyɛ a ʒishee. Ɛhɛ, a bi suhi ni Naawuni ti ma ʒishee, ni Naawuni ti ma ŋun mali arizichi bɛ o. Karama ni nyɛ laɣiri maa n-ku ti taai m-bala. Jama, a di wuma pam, a ni yɛn gbuɣimi, a ni yɛn gbuɣimi. Doo shiri ku baŋ ni a ni be ŋɔ ŋɔ maa, a chɛ suhirila suhisi o ni saag a. So ku tooi lan nyɛ so bɛn gbibi Naawuni zuɣu. So ku lan tooi gbibi so bɛn Naawuni zuɣu. O pili pala nimaani. Wei chɛ so ku tooi lan gbibi so bɛn Naawuni zuɣu. Wei chɛ so ku tooi lan gbibi so bɛn Abba. Abba. A ka ti bahi shɛm ŋɔ maa ŋɔ yaɣa ti kpala. Abba, naa zo ba ka zaŋ a zaŋ a laɣa a yili biɛɣu na zaŋ zaŋ zaŋ. Yaɣa ti kpala. Kawula m-bala. Di karama gba. Ini ka ne yo e e e yuri sani ka ku n niŋ ni i ka ne ka mina ni suhupiɛlli. I niŋ shɛm maa di ŋmaya kaman ti niŋ ya la binshɛɣu. Ka bo yɛltɔɣa n-yɛra bala? Mi maŋmaŋa yi nyɛ ti ni kpɛna kpɛbu shɛli ŋɔ maa, dina n-wuhi ni ka aliheri kpɛbu ka ti kpɛna maa bee ti ka suhupiɛlli ka kpɛna maa. A shishɛɣu n-ʒiya ŋɔ, din paai ti niŋ ka ti zaŋ shili ŋɔ maa, di yi paai di yi nyɛ yi niŋ ka di paai ŋɔ, di naan ku maha. Bɛ karitimi tuma ni, ti tuma maa saɣimya. Di ni niŋ ka tuma maa saɣim maa yaa, ti ni maŋmaŋa ti ku bi lahi mi ti ni yɛn gbaai shɛm. Yɔri maa ka ti yi deeri kanna ka ti mi ni zaŋ li dee niŋdi enjoyment, enjoyment, enjoyment. I go kill it with enjoyment. Ka din ka tuma saɣim ŋɔ maa, wula ka ti lee niŋ? To di zuɣu yaa yinim pa ku kpalim ti ti gba ni yɛn doli shɛba dira. Di zuɣu zomiya Naawuni di yɛn ya ti gba dibu mini ti nyubu ka ti ni daa ku gbubi ya shɛm maa ka movements maa ka di lan tuɣi ka enjoyment maa lan dee ka di lan movira ka ti beni ka suhudoo beni. Ka ŋun yɛli ni ti mi o kuli ti mi yɛla la yɛltɔɣa shɛli din muɣisi ti yiŋ ha ka ti kana ti be a sani ti ni ŋɔ. Ka paribili yi ku niŋ ŋɔ ŋun suhu ku n-yiɣisi ka bɛ ti paai ni a kariti. Agbooji ni yɛli shɛm ŋɔ maa, dindi ka ti deeri biɛla biɛla la ka ti zaa ti n-sɔbiti ti bɔdi ŋɔ maa. Di zuɣu din kana shɛm ŋɔ maa ka ti kana ti ti yɛli ya yaa din kuli be shɛm lee din daa kuli be shɛm ka di beni ŋɔ maa. Di tu n-ti kahigiya domin ti je ni ti mini ya beni ti bi lan understand the situation maa ka di ŋmanila ti pa malila bia ti tuma din saɣim ya Naawuni zuɣu ti tuma din saɣim di zuɣu di ku tu ni yi che ka ti mini ya beni ka ti ni daa kuli be shɛŋa Naawuni zuɣu ka ti masim maa yi go n-chirigi ti ka o baŋ ni ti bi bahi yoli ninsal ŋuna biɛhigu puuni nɛma Naawuni darigimsim galisiya o ti ni ka laɣira maa ka ti lee mali paɣa viɛla di saha ti o go n-chirigi ti o yɛli ni ti bi bahi yoli ninsal ŋuna bi Naawuni nandan zuɣu ka Naawuni namdi gunda ni zɔri ti nam nandaamba nambɔɣu nandaamba zuɣu ka Naawuni namdi yi paɣa viɛla ŋɔ gba di zuɣu ti ni kana ti ni suhuya ki zaŋ ti ni daa kuli be shɛm maa ka ti je n-ti sɔɣiya ka laɣiri maa ti bi lahi kana ka yi ʒɛya ti niŋ ya. To, di saɣiya. Ka a lee wuhimi ni kamani mani m-pa yɛn nyɛ doo ka a nyɛ paɣa bee? Eh? Ma ka ma ti na paai doo shee yɛltɔɣa biɛhigu puuni ka ti na yɛri maa. M ma di gba zaa biɛhigu puuni m-bala bee ti ni yɛn yɛn ti kɔhiri ti maŋ kana ti tiri ya ka yi dira. A'a, ma di mɔŋɔ na bi paai ni yi bɔhiri ti bɔhi kara kara ŋɔ. Ti fabila ka ti zaŋ sɔŋ ya maa. Yin di yɛn baŋ ya ti ni yɛn gbaai shɛm ka di nyaɣi ka ti zaa beni. Amaa yi doli ti lan bɔhiri ti ŋun yɛn lɛbi paɣa ŋun yɛn lɛbi doo maa, di niŋdi ya lala. Di bi niŋ. Lihi ya ka ti nya ti yɛn gbaai shɛm. Ka yi mi so ka o yɛn ti ti tuma ka yi zaŋ ti chaŋ. Di pali ti gba di bɔhiri ni ti doya firi. Ka lee wuhi ni ti ni dɔɣi ya bee? A'a. Wula wula yɛltɔɣa ka a yɛli? Fahimma nyama yɛli ma jɛrigu ŋɔ maa ni o fom o noli ni Siti di paai la ya. Di yaɣi la ya. A gba di yaɣi la zuɣu. A nya ya, yi bela biɛla maa zuɣu ka tinim ban daa doli. Tinim ba zaa. Ho ho ho. So di ti nyɛla bɛ kariyala tuma ni maa ya. Di ŋuni yi kpari yi kpabu ka che ti ka ti gba zaa liiviri ti life. Bee wula? Din niŋ ka yi tuma saɣim maa, kpam ya yi kpabu ka ti gba liibi ban mali tuma. Ban ni tooi lihi ti, ka pa shiri ku lihimi ni saha shɛli. Ka di kɔŋ ʒe ni man yɛn yi nti bɔna ka a di, ka yuŋ paai ka a dari ma. Yɛma yiɣisima, yiɣisima. Yɛla paati ka ti baŋ ti dimba. Yɛla paati ka ti baŋ ti dimba. Natasha, man daa pun yɛl a mi, a bi nya ni booni a Natasha. Man daa pun yɛl a mi, a ni sheejo ŋɔ maa, a yi chɛ ka o laɣa, o ŋɔ maa nti yɛn nyɛli ka a zaɣisi. Ka niŋ ba hali ka n ti saɣi ŋun teegi bɛ ka bula din ŋɔ. Ka ti mi ya daalikauli ni nyɛ forever and ever ka i mi ti lan ka tuma di saha wula ka i bɔri ni ti niŋ. Bihi ban zaya ŋɔ bihi nim ban laɣim ba. Shiri ku nyamiya bihi gbuna. Lema lema liiga lema liiga. Nyama nyama. So bihi ban zaya ŋɔ bihi nim ban laɣim. Chamiya. Naawuni mi Chela ŋun gbana piɛla. chela. Bo. Naawuni mi ŋun gbana Mani. piɛla. Mani. Ashisha ashisha. Alikauli ni. Ashisha o ni yɛli yɛltɔɣa shɛli a bɔra yi niŋ ka bo nyama ka bo m-bala ka bo m-bala po na n ku taɣili Ayub n ku ka taɣili. ayub la. Ayub ayub ayub. O chamiya. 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 Eh, Rabi. Alaafee ka m bɔya maa. Pumpɔŋɔ m bi zaɣisi ka a zaŋ wunni chɛ n-lab a yiŋa. Domi wunni chɛ m-pa fa yili ŋɔ su. Ni n nya o ni nyari shɛli maa, m mi na ni beni hal ni zuŋɔ n na bi nya a nina. Ŋun ni chɛ ŋun yaa pa saɣiya, ka ŋuni m-mali suhisi suhiri yili ŋɔ. N suhu suhi dini. Man kul yila duu na ka ŋun ni chɛ dabkpɛm ŋɔ ni biŋgari n-kara. Yaɣigu hal nyɛ suhisi. Ka a ni yɛli ma, a bi yɛli ni a na ʒi nyama ni dima? A bubili mi Ka a lihirila na ʒi nyama ni dini maa, ka yaɣi yina ti wuhir o lala zuɣusaa. Bubili lihirila o ma noli ka ŋubira. N yɛli ma, n tɛha puni a sɔɣirimi niŋdi li. Domin o di bi nya a ni niŋdi o daa ku tooi buɣisili yili ŋɔ. Paɣa ni ku nya yɛla wula? Paɣa ni ku nya yɛla. N yi di ku sɔɣira n-niŋdi li, a di yɛn gbaai ma mi. Ka a ni gbaagi o shɛm maa, m ba shɛli o yuula di puuni. Ka Naawuni yɛn ni o bini ʒii ma ka a yooi ma. N gba yi di daa ku yɛn be di puuni, a naan ti gbaai ma. O nyaŋla m mini a zaa. O ni zaŋ li ti kpe n-ku nyɛ ŋuma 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 ka n yina ti tahi ka o guri li zaŋ yi. O na bi kpɛna. A di bi farili. To mani yi di nyɛli n di yɛn fali mi ka wuhi o ni bi duɣi o mi. To paɣa ni nyɛ yɛla maa mani yi di nyɛli n di yɛn fali mi amaa chɛli mi to ka o zaŋ yi. To di zuɣu m mini a zaa nyamiya ti suhimi Naawuni n suhi aduwa ka Naawuni yihi o di di nyɛ a zosim ni n saɣim o ka o mali dama o bi siɣi o mi bi siɣi ka ŋun ka o siɣi. Pa zosimli o ni yoli pa zosimli shɛli din ʒiya ŋɔ maa ka wayiri nyɛla ŋun bɔri ʒishee n-ŋoori bi be doo yili. To ka a nya o, o ni na bi kuli doo yili ka be biɛri shɛli ŋɔ maa, o yi zaŋ li kuli doo gba, bɛ ku labisi o na. To din lee gari ma maa gba, dama a suhuri n-suhisi ka bi nya doo kuni a. Din zuɣu ka a suhuri A mi bi nya liɣiri. ʒiya la. A bi nya laɣiri, a mi bi nyari doo ka bi suhisi ka a suhira. To din gari ma maa. Doo yi lan yɛn ŋum o lan pii ba. M piiya ka a ti wurim o yi. Na, sorry. Yiŋ bɛ wa. A ba nim bɛ wa. Na, na. Zimma zimma. Ba na wunni che kan bɔri. O wunni che. O yimi ami bimi ya bo n wo ya ku bi o de o zo ma ya. N wo beni. O mi o di bi yiri yura. Ta anya bi ko bolo. Gafara. Eh to. Wunni che. Ka bi se wo ma. A bi diiba a bi diiba ma. A yi sa man kuli kpɛrina maa ka ti ʒiya a yɛli ni ti mina m-be yi ŋɔ ka a yi ka a ni kpɛrina maa a ni nyɛ ŋun pahi ŋɔ maa a di pun nyɛ o ka yi ka ti kpɛri duu bɔri n bɛ wa to nyini ka o bɔri maa o ku bɔhila a yɛla ka ti na mali wɛlisiri ka a kpɛna maa to ami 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 Ayi sum ha. Come on. Abu mi ami o. Ka n nyɛ zuɣu so ka o yɛma ni a nyɛla ninvuɣ maŋli pam ni ninvuɣ suŋ n-nyɛ a ni m bo ma ashee ka m mini a tɔɣisi ka neei n yina ti niŋ din tu kamata ka a lɛbi m paɣa. To di zuɣu ka n dii m bɔri ha ti n kali a yiŋ maa. To di zuɣu yuun di ninni m mi ni yɛlimaŋli a pun bi mi ma. Zuŋɔ n-nyɛ tuuli kam mini a nyɛ tab maa to amaa n ku mi ni di nyɛ dee daliri yɛtɔɣa ŋɔ maa Naawuni gaafara a ni saɣi ti ni bɔri shɛm maa. Lala di sɔri a yuli. N yuli Shɛharo. Din tahi ka chɛ Shɛharo niŋ Shɛharo kam nyɛla jɛrigu. Ban be Radio FM maa ni maa nyini n-nyɛ ba. Bangu FM maa? Ee, Don Shɛharo bee Don Shɛharo. N zo m-bala amaa ka mani m-bala. Lala paɣa yɛn daa zaŋli niŋ la. Eh, chɛɣu bɔɣa ban kani. Bimbarigu kam ban kani. Bim, wula n-nyɛ bimbarigu? A dash 5 ba. Di zuɣu ka n ʒiya. Eh? A dash 5 m-bɔŋɔ. Naawuni ni bɔhi n kpi a mini Naawuni. Nyin bi nya yɛn zaŋ binshɛɣu kana ban kana nyama nyin bi duhi corona nyin bi duhi dee ʒin W kana ka ti zaŋla dee nyin mi tom bi nya kaalo bee binshɛɣu na bini ŋɔ ka a ti zaŋ kana ti n vurila ni eh a dash 5 zuɣu ka a ʒiya ŋɔ wai n ŋahi ba Ni yɛli ma Kiinim ŋɔ maa kii tatabti kaman suhuri Naawuni bɔri maa. Oi! Man mi bɔra pam ŋuna. M bɔra pam di zuɣu ni ku yɛli ma a yuuni li ni. N yuli bo ninni. Ni o suuna nɛma ni binshɛɣu. Oi! Bia ʒiɛla ŋ-ŋɔ. Lihi ma viɛnyɛla. Bia ʒiɛla ŋ-ŋɔ ka a dee a aayanim mani. Wai! Hii! Chɛ ka mani. N gbaai ŋuni. N gbaai ŋuni. Lihi ma viɛnyɛla. Ai! Ai! Wunni chɛ ni ŋuni. N daa lee ku tahi nyama wɔbigu ka o vootira. Wɔbigu. A bi vootiri wɔbigu wula ka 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 o o taba a a a cheche. Ka n yɛl o ka wɔbigu ka ti vootiri yino ŋɔ. Ti vootirila gum. A n niŋ suɣuro n ʒila kpe wuhim kahi na kpima ka naan kpɛma. O vootiri ŋɔ ni o vootiri ŋɔ ŋɔ zuɣu n tahi o na bee bɔ n tahi o na ni bɔri ni o wum shɛli m-bala. Zɔri bi di kana. M ba yɛlimaŋli suhu n-gbaag o, ka n kana ti yɛl o n suhu ni bɔbi shɛm, yi o di saɣi ka n naai yi kuli niŋ din tu kamata ka o ku ma. To di taai ka o taai maa. Naawuni ni ma ba. N da pahim ku bala. Duɣu. Di zuɣu o wum a yɛltɔɣa maa yaa. Maa mi paɣasarili maa. Di zuɣu yɛn suhimi ka a kuli zaŋ chaŋ dali polo ka a labi. M mini o ni ʒini yaa. Ka che a be wɔbigu ŋɔ ŋuni yaa. Gum gba zaa shɔri ni di pun baya gba ti mi puhila jiŋli. Bɛ zaa tinzun nim baya. Paati paati din kam na paati di zuɣu kuli mi yaa eh, zaŋ chaŋ dali ni ka a labira ŋun taɣi yɛtɔɣa. Eh, ami ami ami. Naawuni chaɣiri nyɛla a daliri ba yaa. Eh, yin gbubi shɛli maa zaa n wumya. N ʒila o taɣi yɛtɔɣa. Mba, a bi zali pɔmpi. A nyɛ o shɛjɛ tali m-bala. A nyɛ o wuhiri tambu naa bi sali eh. Cheche saɣimmi ma m-bilan pirita. Cheche fita ku ʒi palli maa noli yaa. A chɛrila o pirita. Kan na gba karim. Hey, lihi maa zuɣu ni fo o. Dama. Yɛtɔɣa bɔɣa ti ku gbi pumpɔŋɔ ka sani ŋɔ kpɛna garima nyama ɛɛ ka o bɔɣiri polo kahimiya kahimiya a mini a bia kahimiya. A ni maani sari shɛli maa, bɔ sara ka a maani maa? Doo ka a bɔri ka maani maa bee liɣiri ka a bɔra? Doo mi nya ka a nya di zaaha shɛli bee ti nyɛvili ka a mi nya. A mi bi ya ka o bo n-niŋdi shɛli. A mi bi niŋ ya ka o niŋdi shɛli. A ni ʒi kpe. Yi naɣ yɛn kahi yɛn choomi ʒili a ka chaŋ dama a ti ya. A ni niŋ n suhigu maa ka n yɛn yɛla yi sotali ka a yɛn bɔhim ma, a bi yɛli ma ni a yili ŋɔ ʒii maa m-pa mali bo bahiga? Ka pa doo. A na saɣi yi ko n-sib a la dɔɣim ŋɔ. A ni niŋ maa, di bi wahi ni a suhigu deei a, ti na tooi biɛli ka doo kpɛri. Ka ti bo yeyeyeyeyeye aba. Ba, ma ma ka ŋɔ to ka n bɔri maa, a bi nya o jinjam ni be shɛm. O jinjam ka a bɔri bee doo yili ka a bɔri ni a ʒi? Ka o to ŋun to kuli bi so moto shɛli na n-ti chaŋ ti zaŋ a. Rabi, n kpɛrila duu maa m bɔri ni a doli n naba na nti yɛli ma ni o yɛla ni dali ni doo maa yi labina wunsaɣi ti o. Di yi pa lala, Ni zaŋ o pii bɔyi biɛhigu ni yɛla shɛm daa. Ni kpɛri maa ka a bi kpɛna ti yɛli ma o ni zaŋ ti ni shɛli ti a, zaŋ o pii bɔyi biɛhigu. Zaŋ o lab a ti Nyimbi nyuo maa ka n chɛ ni a yɛra, nyama n tooi nyɛla dahi shɛli nir m-bala. A wumiya? A ni ku suhiri suhu shɛŋa maa zuɣu, naa yaa kuli n-chɛ a pa yiŋa ka suhiri suhigu. A ni mi ku wum ka paɣisaribila be o yiŋa ka suhiri suhisi bingara. Hii! Wulli che a yuli maa yaa bɔhimi di gbunni ka yɛra ni dali ni di doo maa yɛn kami ni a saɣi yaa ku saɣi di bo niŋdi ka ka ku tooi bɔhi. Ashisha. Ashisha. A mi ni bahi yoli soli ka ti pa ku doli chani maa. Ah! Nyama ma sani ka ka ti chaŋ bihi ŋɔ sani ni ti ti fabili niŋ ba pa shɛli bɛ naan mi paɣasara ŋɔ na bɛ naan mi so ka o bɔri tumtumdiba bihi ŋɔ ban gba ban dini ban ban masa ŋun dini maa na sola bihi maa ŋun nam kuli ŋun nam kuli di bi so Naawuni yɛn bohi a masala Naawuni yɛn bohi ma bihi maa ban ni pun bi ka ti amaa kauli suɣa nim nyɛ bihi ŋɔ maa gba ban ti teei Natasha yina yina daa ʒini ka fiila kam daa diya ka yɛla din muɣisi ti ya maa ka ti kani maa A mi ku paari shɛli ni mi ku paagi ka kuna na ku zaŋ a zuɣu fiɛbi tiya. Man zilisiya a ni ninsala afa nim maa ni ku yɛli ni bihi timiya yi ba nim bia maa timiya yi ba nim bia maa man tooi yɛ din bɛ man kɔbili ni ka biɛhigu maa bɛ ba shɛm ŋɔ. A bi tiri a ba nim jilima? Man bi ka wula vaɣa pa bi so zuɣu domi bi ka bi ka zuɣu man bi guli bi tibigila bi so hali man daa kana man daa yaami n ba. Yi Naawuni maa ni chaŋ Tamale shɛm ŋɔ, yi ti nya ka o ti lan nya o nimbihi maa ti lan pali ba. Naa hisaabu niŋbu saha, Chiyaama Naawuni tooni ka nira. Ka ti kana ka di ti be ti funyaŋ ka paɣa tooni yuun ŋɔ maa. Muna bini maa di mali waliginsi. Man ŋuna bi niŋ ma mi. Niŋsim n-nyɛ man dini maa. Niŋsim m-bala. M mi ku mila ŋun niŋ ma. M piri sama takasuliya. Ŋuni m-po tia ni n naba di zani tiŋ dunia ŋɔ hali ni chiyaama. M piri sama takasuliya. O ku be kasuli. Wula tom kasuli? Eh, nimaani m piri sama tabi. Ŋuni m-po tia ni n naba di zani tiŋ. Yili? O bela buri yili. Buri? Kasuli kuli la gbunni maa ha. Bɛ yɛn ku be nyaaŋa maa. Zuɣu din nyɛ nyin bi tiri ya jilima ka di pa man mi mi ya ti tuma ni. Maa nua maa labi yɛn ka o ti tim sandaani din di di ni tibi. Maa nyɛ ŋun dini maa ŋɔ man ba chiyaama gba a ti kpe alijanna laa ka na kuli kpe. Ka na lahi shiri ku be dunia ka ninsalinim ni ku kɔŋ maa. Baji ko baji baji n tɛri soma n tooi bi nyɛ ti ka zaŋ ni o sɔɣali ma o sɔɣali n tɛri filaani mi ma aji ka bo yɛla ti ba o ni mohi ŋɔ na di saha ah Ti nyɛ shɛm nyɛla ti ni kɔŋ chaŋ ti kpuɣi ti baaji ma ti ni ka o zaŋ a ti ti ma. N kpuɣi baaji maa? Ah, ka a zaŋ chibiri kɔriŋ ninni ka o di yɛn yihiri ma o bindira. Ah, sana a jɛrigiya pa a mi din ka Afanima, i bi nyɛ so ka o gbubi baaji gari kpɛŋ ŋɔ. Baaji? Ii, paɣa so n yi banki ni na ka n zo ka ti to n deei baaji ŋɔ n zaŋ li vaagu. M mi dihi tabili ka lahi bihim be baaji maa puuni. Oi! Ninsali Naawuni so bi pɔri o ka dɔɣi yi kira daa guui ka zo a gu gari ba. Eje! Doli o! Doli o! Kuliya! Kuliya ta yiɣa! Kuliya ta yiɣa! Kuliya ta yiɣa! O bɛ ni polo! Kuliya! O bɛ ni polo! O ku bɛ ni polo! O bɛ ni polo! Doli o! Doli o! Hey! Salaam alaikum. M ba fa gafara. M ba fa beni. Salaam alaikum. Wa alaikum salam. Maraba. Wula ka bia naa m-bɔŋɔ M ba fa. Na, yɛn bɛ Na. Na. Ti bɛ na. Yɛn gom bɛ. Kula ka leri garigara chɛ. M ba fa. Ara wuhi ma suhigu. Ai, kaman kuli ti suhi suhigu ŋɔ. N ti kana. Man kuna ka sam bela dundɔŋ ni ka m ba boli ma na ni ti puhi sani maa. Mani ti kana ti nya lala niri maa, a mi daa yɛn ni ni ti nya n da niri maa, o yɛn nyɛla waɣirili ni ka ku mali liɣiri. Ihi, man mi daa yɛn ya ka dee ka doo ŋɔ ka m bɔri hali. M bɔrila ŋun mali liɣiri ka a kuli kul o ka sokam wumdi a damli. Amaa ka a kuli doo ka biɛɣu neei ka kum mali kuri ŋɔ maa ŋuna. Ihi, dee din mali bini pam. Ka ŋun ni tom n kanna maa gba, di di ku simsi ni o suhi o kpee moto kana, ka ŋun ti bala cheche zaŋ kana ni ŋun bɔri ma mi. A yɛn baŋ fa man ʒila ŋ-ŋɔ ka di cheche bari bɔri ma. Zaŋ suɣulo. N ŋɔya a daa suhi suhigu maa. A daa suhili. N ba fa shɛra n-nyɛ man ni kahi ka damdi suhi suhigu ŋɔ shɛm. To amaa a ni daa shiri kuna yiŋa a daa shiri nyɛ dubu. Ai n ba man dɔɣi ka n daa nyɛ o ka duu ni man doo ka a nya ka di o pa du do so ni bɔri maa man dɔɣi m-bala. Ihi! Ka a mi ti kuru. Iin, dama bɛ suhu daa bi gbaag o. To chɛ ka n yɛl a binshɛɣu. A nya do so a ni daa ku tum kari maa? To a daliri doo maa ka a daa tum kari maa. Yaaba, din ŋmani din chihira. Oi, m ba fa taɣi n so ka ba nim maa ka ti bɔri maa. Oi, doo bela ŋɔ ka ninsal bɔri o. Shɛhira ŋɔ ni yɛra maa, nyama ŋun daa so kpala jɛra yi n-toon a mi boola zuɣu ka o daa pihili maa yuɣ o nyɛli ye. Di ka taali, ka n suhi. Ma daa bɔrimi yin yaa gba. To m bɔrimi ni a baŋ ni Kur'aani di pa ʒiri. A yi mi ni di pa ʒiri. Ka chɛ ka a baŋ yaa ni a nyɛ saba ti mi li mi. Ti karim li mi ka vihi li ka be di puuni maa, di yɛn chɛmi ka a baŋ ni mani ka saɣim ka n di ka yɛra yɛtɔɣ shɛli ni yɛra. Saba maa ni wuhi chɛm ka n yɛra maa, ʒiya yɛn wahala suhu shɛli daɣim. N yɛn wuhi a la suhigu nyin dee yi kpi m bɔri ni a suhi suhigu maa pɔi ka naan paai ya. Lala suhigu maa a yɛn suhi li mi n-ti barimaaŋa ŋun nyɛ doo ka ku ne kashi ka mali alaafee ka maani bara ŋun ka a yɛn mali li ti a yɛn suhila suhigu maa zaŋ ti o. To a mi suhi suhigu maa ti o ka ŋmaligi n-kuna do so a ni ku yɛn tuhi soli tuuli a daliri maa m-bala. Yaa daliri maa m-bala. Naawuni chɛɣili nyɛla di loori la ka yɛn tuhi o. To amaa din pahira ni yɛn wahi so shɛm maa, a ni yi a yɛn bola guʒiɛhi dibaata. Guʒiɛhi dibaata. Dibaata. Guʒiɛhi dibaata. Ka bo kpalimbili pihinu waansiri m-pa di zuɣu ka ka pam ka zaŋ chaŋ ti mali bari ŋɔ doo maa sani. M ba fa di zaa m-bala? Di zaa n-ku bala. Guʒiɛhi dibaata ni kpalim pihinu ka n zaŋ mali doo sara. Ka ŋmaligi. To yi doo ti ku tuhi do so tuuli maa, a daliri maa m-bala. Ai, man ni tuhi o soya, dama o yɛn nyɛla loori laa. Ihi, de m ba fa guʒiɛhi dibaata boo ni kpalim pihinu. Kpalim pihinu maa kurugu bee gbaŋ? A ni ku nya shɛli. Naawuni ni yihi VH lan polo ni de double axis la. Naawuni chaɣiri nyɛla parinim ka yɛn suhi tari. Ka chɛ so shɛli daa wuhi ma ŋɔ ŋuna, din daa di, din daa saɣim ma zuɣu. N chɛ ti tuhila yinyaa soli, dama yinyaa ka n daa kuli nya o. A kuli ti nya de do yiriŋ ŋɔ maa, mali yinyaa ka a ku tuhi soli o. Naawuni ku saɣi, naa ni zani n nyaaŋa. Mali ka n ko n zaŋ Kur'aani ni n zaŋ ŋma ʒiri wallahi Naawuni zuɣu n ku zaŋ ŋma ʒiri n yɛla la yɛlimaŋli a ni deei ka a deei a ni ku deei man yɛla. Nan da yino yila ya. Eh ke kan ke ka bora ke bora ke bora ke ke kan ke ka bora ke ma. Do yila ma ku ya ke kan ke kan bora ke. Let's discuss. Yet to discuss. Ai ai Ŋun da bi lɔɣi chihila baɣa gbunni, a yi laɣi shɛli ti yɛn kpuɣi ŋɔ eh? Ti dunia mini ti chiyaama laɣiri bala. Na zo a gbo chan tu. Tiri language be o. Naawuni ŋun pin ti Kaasa. Doo kuli n naaba. Wai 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 wai. Ni bi nyuuri a mini bee a mini baa ka a taara. Bi nyuuri a mini bee ka a yaadi ka bi kom moya. Ŋuni ma ŋɔ. Ka so neega. Ti bi neega. Ti bi nya ŋun neei ba. Kaman pun nya ti bi nya ŋun neei ba. Di bi yɛn sanna. Ti paɣiya. Yin yi palo ni nyɛ o jɛrilim ni ashisha a nyɛ baaji ŋɔ maa di dunia piligu mini di bahigu bela. Ni a yi mi ka jɛrigu nyɛ man gba. Di wahala yooe maa zaa di naabu shee ni. Woi! A ba Naawuni ka a yɛn niŋ ti maa zaŋ niŋ ti soochi. Niŋya ka larigibu maa di na bɛ tooni amaa kirikiri naɣ be di ni. Ka je n guusi shɛli ŋɔ maa ninsal ni tooi miri o ni a deei baaji. A fuli fu nini niŋla so n-ti ni beni ka ni nyɛ. Ninsal din baaji ŋɔ a chinchi din ti so dee a bimbo dini a sɔhiri ni zuɣu tɛhimi ka ti nya. N ka nyin ka ti nyara. Ti dirila ti fiila. Su fiila ka ti Ka yu ka pun wuɣi kara ka so yɛn ni ŋun niŋ nia ni chi kara. Ŋɔya yi dee n ku o bɛ n sani yaa cha ti kpɛhi bi nyuri nuu ni Ka ka bɔ. Kum gom ti naan zaŋ zaŋ ti bo kum ma yi yaa bi bɔri di mali mali pam. Ka ti niŋ gom tim ni o ka o yu o ni bihi o Allahu akbar Allahu akbar Agosh Ashishaw Agosh Ashishaw Agosh Ashishaw Agosh n gula kpe. Chaasuha bɛ o ni chaasuha bɛ o ni. Chaŋ ka kana. Agosh mi ka chi ka n chaŋ ka a deeli vaagu. N daba la man ku saɣim miri o gba. Naawuni pala n nya. Ma bi yɛli ni ni ku su so maa, yi ku kanna ti tu so soli, do so soli ŋuni n-nyɛ di n daliri maa. To Naawuni kpiɛɣu n-yɛn tuhi gba ka di nyɛla VH lana ka yɛn tuhi, kuro lana ka yɛn tuhi. Ni yɛn tuhi so soli maa ka bɛ baŋ ka yɔŋɔnim baŋdi kamani ihi man wunni che n daliri lana ka n ʒi n bi ʒila yoli. Ka chɛ ban kpuɣi ma ni kamani dee a ni ku ʒiya a ʒimi n-goli chani lamlam ka di nyɛ ti suhuri mi bɔri ti dalirinim shee bɛ na bi yila puuni. To Naawuni chaɣ zuŋɔ dabisili ŋɔ ni su suhu shɛli ŋɔ ka n doli Naawuni ka a pala Naawuni ni yina yili shɛli ŋɔ Naawuni ni pala niyanim maa ni nyɛ shɛli. Mani m-bala Shaaru. Ka saha m-bo a shee pam. Ka saha ka m bo a shee. Nyama, bipuɣimbila so ka n nyɛ kpɛŋ maa, o yɛlimi ni o nyami ka a ku doli so daa maa ha. Ka m ba cheche maa speed n doli li m bi nya a, ka ku ŋmari ya ŋɔ maa coins ni nya a ni nya a ka she nya a maa. Nabi. A dihi tabili ni kuri o la naan bi gari kpi pɔi ka a naan doli o nyaaŋa ka VH la. A ni lihiri soli ŋɔ maa ni daŋ pɔri shɛm maa, loori ni tooi doli. A yɛtɔɣa yoli ka a yɛn bɔhi ma la, a mi ni niŋ nia shɛli ka yina maa? A mi ni chaŋ shɛli polo ka kuni maa ka a ti tuhi ma soli gari ma saha garibu ka yɛn yɛli ka a vurila ni soli maa fɔrimi. Ni yɛli ma yaa, ti ku chɛli binshɛɣu kam ka saɣi ti ni bɔri shɛm maa. A yi saɣi ti ma n gba ni chɛ a di muɣisigu. N suhu gbaagi a pam. Naawuni zuɣu ka n yɛri maa. Nyama Naawuni ni bɔhiri ti ma. Di zuɣu a ku yuuni la di ni ka saɣi ti ma. M po Naawuni. N saɣiti n saɣiti a mi n-nyɛ dini. Ni yɛli maa yaa, m po Naawuni m bɔrila paɣa ni niŋ amiliya. Serious ka. N Naawuni zuɣu a bi yiɣisi kpe, a bi yiɣisi shɛhiru bee shɛhiru n chɛfiri n nyɛla lala n ka ti tari ma. A ni yɛn ʒi shɛli n gba ni ʒiya ŋɔ maa, a yi bi saɣiti ma n gba bi yiɣisira. Bala ka ti gbe kpe. A yi bi saɣiti ma n gba bee n yiɣisi. Wula n ku dola ka di ku bela saɣiti ma ka m bɔha, saɣiti ma ka m bɔha ka di nyɛ a mali ma n toosiri ginda. M ba kpi n yi, m ba kpi n yi, yiɣisimi n zuɣu, paɣa maa biɛhi maa n zuɣu, nyin ku kaai ya ye neen shɛli biɛɣu kam kahindi nɛma ŋɔ maa ka a zaŋdi sɔra n tuhiri ninsal soli, a ku tuhi ma soli n suhu yɛn chihigimi. N bi mi n suhu ni yɛn jihi ka ti yi n naba ni shɛm, ka a zaŋdi li tuhiri ma soli la a vɔrila ni a bɔri ma mi, wula ka yɛn niŋ saɣi ti a? Man mi ni ku nya ŋɔ maa. A daa fulo ma n-daŋa, di nyɛla bɛ tima mi na n-nabi zuɣu a ni lan labi. Bɛ yi tima mi na ni a ti gari ma n-gari n suhi, Naawuni zuɣu a ni lan labi ti yɛli lala niri maa ni a ku tooi gabi ma n suhi, ka naɣila n dila a yi. Wula ka n chani ni n suhi yiŋga ka a bɔbi ma la? Ŋuni m baɣili ŋuni sha hal kaalo yi zani gba n de moto shɛli bɛ ni booni kaalo maa bee o zani ti ma lift gba man bi paari gba di tu better de phonics dama ma phonics ara fulo man daŋa chana chandi ka chama n doli n baati zuɣu Wai a mi a mi tahima ho ka a gba kuli dihimi tabili ni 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 saɣi ti a paɣa ŋun bahigila niŋgbuna ŋɔ ka saɣiri tiri cheche la oi na taɣimi paɣa so ka mali Ka a shiri bɛ n ba cheche maa? N ba cheche dini Naawuni zuɣu ka a yi lan tim di yɛlima ni n lan ba cheche ŋɔ a baŋ ni nyɛ ninvuɣ so zuŋɔ. Naawuni ni bɔhi a tima ni ni di wahala shɛli suhu suhigu ka a saɣim mi suhigu ŋɔ. Naawuni ni bɔhi a tima. Dama kɔro la daa ka n lihiri bɔri. M bi lihiri bɔri cheche la ka a doli ma ni cheche ŋɔ ka n yɛla yɛn che ka a doli ma ni. A yi kuli jɛma ma ni dole a ti baŋ a yino. Yeah, mamboro mi. Yeah, mamboro mi. Yeah, mamboro mi. Yeah, mamboro mi. Wey, mamboro mi. Yeah, mamboro mi. Mamboro mi. Mi yɛli maŋli ka o zaɣisi ka doli ban zaɣisiri o. Mamboro mi. Yeah, mamboro mi. Yeah, mamboro mi. Yeah, mamboro mi. Mamboro mi. Yeah, mamboro mi. Wey, mamboro mi. Di suhuyinga ka o zaɣisi ka doli ban zaɣisiri o. Paɣa shɛba kuli beni mi ka saha ka bɛ yɛla mali ma ni alahiʒiba. O suhu yubu pala din niŋda ka o mi bi baŋdi o malaiku rahamanima. Eh? Oh, yeah. Wey. Paɣasaribili so kaman bɔra ka piili piili o piili m-piili je. N yi tuhiri o soli ka o dɔɔjira, n yi ŋmarila o noli ka o shɛbira, n yi boond o, o bi garigira, ka m parisiri o ka o mihigira, ka n walim walim o. O mi ʒiya ŋɔ, o gbɛya. Ma chani o sani ka di ŋmani o yuuni ka di Nimaani kpi ka chaɣ chaɣ. Pam ka a niŋ. Hey, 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 hey. A bi tooi kana ti suuna maa ni di tooi ka ti dee Ti din piya ti ka a wee mala na gba ka di naai. N ba n zaɣisi. Bro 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 di saɣaya di saɣaya bro bro. Ti paɣaya. Ya ti paɣaya. Ŋɔ ni chɛ Ti ʒii ŋɔ maa n yaa bi bɔri ni ti dibo ti be di nyaaŋa. M ma biɛhigu shee ka ti ʒini maa. Domi ti ni ʒiya maa ti yi bi yɛli ni ti ma bia nyɛla nyini, ti ŋmala ʒiya. Nyini n-nyɛ ti ni dɔɣi so, nyini ka ti mali ŋmɛri yɔɣu. Di zuɣu ti bɔrila a sɔhi biɛɣu zaɣ viɛlli. M mini a ma ti doo shee ti sa gbaala saawara. Di zuɣu ka ti bɔla ʒili ŋɔ maa. Yɛ din be shɛm maa, ti chɛla a yuri ti a yi nyɛ maŋmaŋ bom daliri maa shee, a mi bomi jɛma. Dama ban kpɛna maa zaa a yɛli ni ka a daliri bala, nyin bi bɔri ba ka ti chɛ a yuri ti a. To a gba yubu maa ka ti bɔri ni di zani tarigi zuŋɔ. M mini a ma sa gbaala shaawara yaa, yɛ duuna, a faabila a dapali duuna. A paabila niŋdi bɛ nyaaŋa. Ma ŋun yi ŋun ni di bi kpɛri yaani maa saa ku lu tiŋ ka ŋun chaŋ o kura ni pa o ti kpuɣila bindira. A bɔŋɔ ka mini masa a masa gbaai saawara yaa ni ti deei ti zaŋ a ti o dama o kpɛhiri ma vi ni pam o yi ku ko n-yiɣisi ka waa biɛɣu. O zaŋ a mi yaa ni o zaŋ pali alikauli. Man bi lan chɛ pɔi, a ti ku nya ka sakoro nyɛ kuriti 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 yili ŋɔ maa o daalibarika ni. A ʒiri a tam na ka yi ti diri. Kura de o yuli maa n be Juna kpe. Pukpari maa. Ni kula laadee, bɔ di nyɛ laadee. O kɔri baara. Ba, i yɛla mali mali lahiʒibisi pam. Yi di kuli bi nya so lala pukpari ŋɔ ka yi ti nya. Nyama o ni gbandi maa o shee kpaŋ mi ka o naba tom kiri a mini o yi do matirɛsi zuɣu di yɛn vuhirila kushin maa m ba bia ni naawuni zuɣu man jɛla a doo man ni niŋdi maa yi zuɣu ka man niŋdi maa o Wula ti zuɣu? M ba yi nyɛ liɣiri lan zuŋɔ ka o deei ka o dahim ti duri ŋɔ maa o ku me salifu kɔnteena Ihi ka ti gba kpɛhi a ni nya ka o niŋdi air condition niŋ din ni AC maa ka ti beni ka ti yi ni maha di saha ka tinim be ti yiŋa ka yi gba be yili ŋɔ bɛ yɛn yɛmi ni wuni ni chɛ ba yiŋ la m-bɔŋɔ amaa ka ni yirim pukpara ni buni nyɛ pukpara mani to n-yɛri ya ŋɔ yi chɛ ka n kuli deei laɣiri lana Yi nyɛvili din chaŋ tooni, yi mi wali n-niŋ ka m kuli fara lala, Naawuni zuɣu yi ni tooi kpi. Yɛlimaŋli, a tɛha maa di nyɛla zaɣ viɛlli. To din nyɛ zaɣ viɛlli maa ka niŋ bɔndali. A yuma a lan bala. A tabbi malila bihi ayi ata taa. M ba ma so na mi ku daŋ. To ti yaagi zaɣ gaŋ gari jirambiisa bini ti yɛn siriti kɔnteena. A ku dɔɣi yaangi zaɣ yino ti ti gari jirambiisa. Ka a yi kuli bi niŋ ka dɔɣi bia ti boli bia maa yi su ku niŋ din gahiri. M ba man na ʒini dola chaŋ puuni ka ti yɛn doli so ŋun chaŋ puuni. To n wum a fabila maa ka bi wum domin n taala bakɔi bakɔi ka n taai. A bi nya ŋun yɛn me self contained maa na, to a ni chaŋ puu maa ni. A bi chaŋ puu maa ni ka a bɔhi biɛhigu shee. Di ni nyɛ shɛm bala. M ba Naawuni zuɣu, mani shɛm man to n-jili mɔri nua. Paɣaba ban bi mɛri self contained. Man je mɔri nua. Ka a ku yiɣisi lu. A daguli nyɛla din hali ka ni to tabi ka o bala ti mɛ self. Bakɔi! Yiɣisima. A ku siɣi mɔri maa ni. Di zuɣu, yiŋɔ din yi ti ku pili biɛla maa. Yiɣisima ka bɛ bi nyɛ mina. Yaa yiɣisima ka bɛ nyɛ mina a kpee. Mani ko n-chaŋ baanjira ka di ku nyɛ mɔri pili mɔ bihi vihima vihima maa gba. Naawuni zuɣu mani ku n-chaŋ. Ai chama chama. Mani mani naba zaɣisi. Zilisiku beni so ni. Akiri tahi ni pukpari. Oh. Zilisiku di gbaai ma. Pukpari bɔŋɔ. Laabi zilisiku gbaai ma. Ai. Zilisiku ku tooi gbaai ka nini chɛ o yubu. Mani Ni daa yi puro maa daa bi yɛli ni di puro lala ni puro lala. Mani n-chɛ ka o sa. Ihi. Ai. Ni daa gɔhiri o shɛm maa ka a daa chɛ mini o ŋɔ bia ŋɔ di taɣi biɛhigu. Ka a niŋ o ka bi pɔŋ la, a ni o ni ʒe yɛri shɛm ti ni O ni chɛ o bili kpunkpaŋ. Ihi. Ai. Ka zimbili shiri ku maha ka a baag o ka bi puri o ku gari ti o lan puri. To dini m-paai ti mini wulli chɛ ŋɔ maa. Kayo yom ka bundam bede. Oi be bana wande marafa. Kayo yom ka bundam bede. Tayo bolo yom ka bundam de. Oy be banda wande marafa. Tayo bolo yom ka bundam de. Oy bitami ande kukwali. Numeni mwale chambwa matuma. Ka zaŋsi tuma ka chɛsiri niriba to mali mi shi zuŋɔ anini yɛn gani bundali ma bɛ shee wati marafa nyinde bɔnti zuŋɔ anini yɛn nya ma bɔla yɔma ka bundan bɛ di ka yɛn bɔla yɔm ka bundan bɛ di wai bɛ taami wande ku kɔliga ka yɛn bɔla yɔm ka bundan bɛ di wai bɛ bana wande marafa ka yɛn bɔla yɔm ka bundan bɛ di. Oy bitami ande kukwali. Hey! Hey! Agus. Wura. Wura ka wura ka man kon kon ti hen kon bi man ti ni ka gba do bi. Ka ka wura. Ye ye ma. Kom maa na biɛni. Ti yɛn niŋ shɛm. Laɣiri biɛni sa. Agba ma la la. Mo ko shi ni pɛni gba. Chɛ ti da tiri a maa. N da bindirigu maa ka n niŋ li gaŋ. Ti o ŋubili ŋɔ. Ti ku tiri a maa di mali yaa maa dee 200 bee dee 250. Sa ti yɛn puɣi. Ti yɛn puɣi sini kpaai yɔɣɔ yɔɣɔ. 200 bee 2 n ku niŋ li yɔɣɔ. Ai wa ya chi ka chaŋ pichi fi. Ma a ku chaŋ baŋ maa gabu shɛm. Mi ka a gabiri ko di mi o yɛn ni laɣim di ku saɣi tiri a maa. Gabo. N tin bɔrili pam maa. Pam. Ka ti ŋuni yan saɣi. Pam. Din ŋɔ chaɣi yo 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 o o pii n kɔbisita ni pii yo ka o kpali ka o kpali maa. Bal n gba ti yɛn deei baaji ŋɔ ti ni di n-naai ti laɣim n laas ka n niŋ Eh, Nzo. Ka wala ti tɛm. Eh de maa ni kum mala bindirigu maa zaŋmi ka o chaŋ maa eh o kanna pumpɔŋɔ eh eh jɛma kam mina sunsuuni yaa n jafiri bindirigu maa zaŋmi ka o chaŋ ku pahi n suɣilo ka guli o ka o kana. O Shakiya, a yuya pam. Naanzu maa mi ko kpaɣi yɛltɔɣa bɛ ni kpari paipu nim maa. Zuŋɔ daba ayi lirigu n-liri ma yi. Wai! Lirigu kaman wula? Naawuni zuɣu shee a nya zuŋɔ daba ayi yinja so ŋun kpɛri na ti yili ŋɔ n-nya bɔb kuma. Kula yinya. Ai! N-chɛ. N zaa yɛltɔɣa ma di na kpari wumbu ka yinya ku liri a na yili ŋɔ. Ai! N lee ku yɛla yinja do so n-ku kana yili ŋɔ ni ŋun bɔri ma. Shee a nya o n-zo ni o ni yɛn gabi ma. Shɛwukiya maa ni kaman tuntuo zaa paɣipaɣi ni ka o zaŋ o chaŋ ti pa n-yi biɛɣu kaman lan yi n-chani dee ka kpaɣi danoli bɛ ni ti da dee freeway shɛli yaa bi yina ka n daa yɛli ya ti damli yaayila man daa yɛn yila a nyaaŋa chaŋ ti daya man chami ha n-nyɛ o lan zani tooni taŋ kaman ŋ-ŋɔ mɛ yaɣa yina ni ii ŋun suhu gbaai maa ka ŋun yɛli ni ii o ni bi nyɛ o ku tooi ʒini bin bɔni ti taakuri gba mɛ ka yi niŋ ŋɔ maa kaman suhuri bɔri maa ka yi doo biɛla ŋɔ ka ninsal bɔri o nyɛma o nɛma yaa di ŋmanila kpanjɔɣu ni ka o chaŋ ti yihi di ŋmanila o chaŋla boola zuɣu ti suhuri dama o ko suhuri mi yirina ba so yi zaŋ o liiga labi ka a kpahi maa suhuri yirina koi Kasa. A suhu ni bi bɔr o maa n-chɛ ka a yɛli ni di ŋmanila boola zuɣu ka o pihi nɛma yi bee kpa kpanjɔɣu ni ka o yihi nɛma ye. A ni vuri o lala nɛma maa zaa a naan ku nya. Foma, nyɛ mali zuɣu pam. Ti ni di bi zaɣisi ka di nyɛla kaman ti ni ti tibo nim zuɣu ka lala niriba yira. Lihimi ninsal ni puhiri jiŋli n-niŋdi ni a fiilanima ni o ku nyɛ lala doo ka bi nya. Ka nyin ti ku mali zuɣu doo ŋɔ ni ku kana a yɛn kuri mi, doo ŋɔ ni ku kana a yɛn kuri mi, ka ŋun sani ka a ti lee bɔra. Ka bannim maa ka m bɔri maa Shawkiya. Oi, n yiŋyaa ŋɔ ka m bɔri o. Ai, ni yɛli maa, a ni bi nyu o maa n-chaɣ a yɛri shɛm maa, a di nyu a gba suhu naan ku gbaag o gba. A naan ku nyu kom gba ka guui ti o. Ŋun ni chɛ kaman a ni ku yɛra shɛli maa, din ni kaman na ku labirina ho. A suhu ni bi bɔr o maa n-chɛ ka a mi lala maa. A suhu ni di bɔr o, hal gba a naan mil o, a naan mil o. Di zuɣu yaa maa ni ku mali yɛtɔɣ shɛli ni n-zaŋ ti a. Ŋun ni chɛ ka daa ti ni doli maa, ka daa ɛɛh ti di saɣim zuɣu ka ti doli maa, ka daa ti ku tooi yɛli tab yɛlimaŋli. Ai, nyama, Shawkiya, kulima. N kulima. Kulima. N kulima. N golam na yaa yɛn ti mala saawara. A mi ni ti zaŋdi yɛtɔɣa maa chani shɛm maa yaa di ku gbaai kulima. Ma duŋna maa jɛla yɛmaŋli maa. A ni je yɛmaŋli maa duŋna a di bi bɔyindi ma to ni kuli. Ni kuli. Amaa zuŋɔ di naai maŋa bee maa yɛn tɔri n dina ni kuli. Ai, a kana yaa. A ti bɔri ni so yɛla yɛmaŋli ka bi nya. A kana yaa, a bi kana yaa, di piiri m-bo. Kulima. To, n kuliya. Oi! Naawuni zuɣu shɛba yɛn ku piipi ka sa n yɛla yɛtɔɣa ka a bi baŋ a ni yɛn yɛli ma shɛm bee m-pahi ma suɣiro ka ti tahi ni iin man karitila daliri na n-labira. Oi! Daliri ni yin yaa. O, o! O yi ya fun yi lan gba ti ba. Di chari ʒiɛɣu kpɛya. Wachi. Wachi. Ma a ŋubiri waache do shinkafa bindiri ŋmabu waache n nyɛli shinkafa da waache ka aduwa waache shinkafa yam yaa din bali noli ni pam di mini taaliya ko bi niŋ wula nabichinga Abba a shishɛɣu miribu abba di niŋ la ku zaŋ ti o o daalizina maa nyin ka di gbaai naa zaŋ ti o na. Ti pun dimi. Nyaxalo. Aba. Aba. Nje. Binta. Kore. O bili mini o ma ka bihi. Wahiri mini o zuli ka bɛ zaŋ mali guuri. Na ku soori ka o o daa ni o wari waa. Bindiri nyaɣasili ŋɔ ti gba bɔrila ni ti di ka ti zaŋ a ti ti nyini ka a tooi kuɣa gabi din ni ŋubira. Din bala o noli ni m-bala ti ti deei baaji ŋɔ ti ku chaŋ shɛli ka daa bicycle KFC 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 Ti ni ʒini dili ŋɔ ti gba naan ku paai ti nya. Bo ti lan ka laɣa din yɛn da kom. Ti yɛn doyi yaŋa to a ni ni o ni jin naa ti hali ti ni di sama bahi o. N ni laɣiri bini zuɣu ti ni di kɔbisita ni puuni shɛli ŋɔ. Buɣim biɛla di timla kom dabu buɣim biɛla. Bole niŋdi ma shɛm ŋɔ nyiri nyiri ti n puhigi Bole niŋdi ma shɛm ŋɔ nyiri nyiri ti n puhigi Bole niŋdi ma shɛm ŋɔ nyiri nyiri ti n puhigi Bole niŋdi ma shɛm ŋɔ nyiri nyiri ti n puhigi Nyiri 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 ti n puhigi ya Nyiri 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 ti n puhigi ya Nyiri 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 ti n puhigi ya Nyiri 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 ti n puhigi ya Bole niŋdi ma shɛm ŋɔ nyiri nyiri ti n puhigi Bole niŋdi ma shɛm ŋɔ nyiri nyiri ti n puhigi Bole niŋdi ma shɛm ŋɔ nyiri nyiri ti n puhigi Bole niŋdi ma shɛm ŋɔ nyiri nyiri ti n puhigi. هدوا جدار العز والناس تبنيه صاروا للأعداء مثل ذيك الجلايا عدو الأمة حقق أكبر ما ناويه يبغى الأمن والخير يصبح نهاية استخدم ايدينا تخرب عنيده شوش على افكار الشباب الزلايا طغمة فساد تبغي الشر تشريه بنفوسهم صاروا علينا عقايا من الوطن شبعوا ونسيوا حساني قاموا يجيبون العلوم الغرايا يا شلة التخريب جدار العز والناس Sarki nyɛla zaɣ yanti maa n cheeri pa tabili kam zuɣu n nyɛ paɣa yanti ŋɔ M bɔrila dini ka bɛ ʒini tiŋli ni be luɣ shɛli polo ka n taɣiri kuli dee ka n gba zaa niŋ ka yɛn kuli. M bɔrila m ma bia. M bɔri ni n chaŋ ti ʒini luɣ shɛli polo ka teei ba n tuma maa zuɣu maa ni paai. M ma naa zom ma na m-paɣi. M ma naa zom ma na m-paɣi ka deegi n daa dua, ka deegi n daa dua, ka deegi n daa dua. N suhu ni shɛli yaa dua maa zaŋ zoma na m-paɣi a dabili n-nyɛ ma. Yaa dua maa, zom man shɛba ka ya na m-paɣi ka zaŋ ma pahi a dab gahinda maa puuni. Yaa dua maa, zuɣu dabisibu n nyɛ ni muɣisigu ni pam daadam ka o kuhi ka m paɣi.